Makasa. Tuonane bwino eti. Tuonane bwino eti. DPP woye. DPP woye. Ule mwanu bwana Vice President RG ndingo ule muwonse akale nchimake. Ife tikati ife tabwera gulu eti. Tabwera pano kuti tijeze nanu. Kuti sotimve mavuto anu. Ine mbali yanga kweni ndi ya kwa Chinyamata. Amene ndimatenga mavuto mbali ya Chinyamata kuti ndikapereke kwa Peter Mutharika. Ena kumudzi kuno mmangoti bingu emweyo. Simulakwitsa yayi chifukwa anthu onda amodzi. Achinyamata mwakonzeredwa zinthu zabwino kwambiri tikafika pa 16 September kumapita kutsogoloko. Choyamba akufuna adzakuyang'anireni APM umoyo wanu wa inuyo wa tsiku ndi tsiku. Akufuna ma technical college amene analetsedwa aja kapali pano. Ndinaona technical college ina ili kumudzi kwathu kunchewu. Yokongola koma ili pachire. Tikunena pano sichikugwira ntchito. Zimene zija akufuna adzapitirize kuti Achinyamata mudzakwanitse kuphunzira kukonza njinga ya moto. Panopa anthu akumangotibera akatikonzera kuwononga njingayo sidzayendanso. Koma tikapita ku technical college azikatiphunzitsa njinga imakonzedwa bwanji, galimoto imakonzedwa bwanji, simudzavutikanso. Komanso akusitseni kuotcha makala. Chifukwa Achinyamata ambiri tili bize kuotcha makala. Sikufuna kwanu koma ndi umphawi umene tili nawo. Zimene zonso tikafika pa 16 pano zitha ndipo sizichitikanso. Ndipo APM wakonzeka kuti ife Achinyamata kapasipoti kachakanatula kuti iyeyo ife tidzampemphe kuti sizingatheke kapasipoti kakatatsika kontengo pang'ono kuti Achinyamata athu muzitha kumapanga ma business kupita ku Tanzania, kupita ku America, kupita ku London, kukapanga business ndi kapasipoti kochika mtengo. Koma license pano lipa ndalama zingati? Ndi Anyamata ambiri kuti muipeze license even yoyendetsera njinga ya moto yakabaza. Sikufuna kwanu yayi koma zinthu. Ndiye tikafika pa zinthu zimene zozo APM azaziona kuti zichotsedweko. Ndikupempheni tikafika pa 16 tikamuvotere APM. Ndikudziwa pali ena ana analembetsa kuti akavote. Ndikukupatsani uthenga uwu. Adakulakwirani kwambiri. Adakuonongerani tsogolo lanu. Chifukwa zaka zanu ndi ID sizikugwirizana. Ndiye idzakwana nthawi kuti inu mukafunsire ntchito pa kampani. Ndi akayiona ID ndikukuona ID yako yadutsa kale. Pali madipena ndikozokuwuzani ngati Malawi Police Service, Malawi Defense Force, ndi ma department amene dzaka kuti iweyo ulowe ntchito. Ndiye ndikupempheni makolo ndi Achinyamata anzanga. Tikafika pa 16 inu kwanu ndikugwada kuti tidalakwitsa. Sasa kumangani palibepo. Ine adandipa ichi koma chinthu ichi ncholakwika. Ndipo ichi adandiuza ndauje kuti nkatani nkapange chinthu ichi. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti adzalamula department yofunikirayo kuti akonze ma ID amenewa. Asakunamizeni kuti munyamulane chimulu kumakavota, pokavota mukuvotera zinthu zoti mupeza nazo mavuto. Ndipemphe nawo anzathu amene mumayang'anira nkhani zokhudza ndale. Mukuoneka kuti tikuwaopseza anthu kumudzi kuno kuti ife chathu ndi chomwechi. Ngati inu mukavotera izi tidzakuonani. Ndipo ife tikuonera akunama. DPP ndi system. Ili ni maso ndi DPP. Asakuopsezeni. Pitani inuyo mukamvotere APM. Angakhala tili pomwepo ntchito tidzapemphanso
kwa APM. Kodi apa alipo amene safuna kukhala kwa azibusa kapena mapasta alipo? Ndi ntchitonso imeneyi azibusa awa ndi ntchitonso nawo ndi anthu. Ndiye ife ndi ntchito yathu kukapempha APM. Tithandizeni, katipemphereni kwa Assemblies, katipemphereni ku Livingstonia, katipemphereni kwa Anglikani, kuti zireko anthu azitha kufalitsa uthenga wa Mulungu. Ndiye iwowa funding imavuta, kuphunzitsa anthu amafuna. Koma taphunzitsa bwanji mene ndalama palibe? Ndiye kuti boma lilowererepo kuti nawonso akhale ochuluka kwambiri. Ndiloweko kumbali yathu ya ndale pang'ono. Izi ndikulankhulano ndi ADPP. ADPP tizikhala loyote. ADPP tizikhala loyote. Tizikhala ndi chinthu chimene ife tili nacho ngati kuola chituolere chinthucho. Tisapusitsike ndi ndalama. Alipo awiri atatu kumene muliko APM simungamugulitse, ife tilipo. Ndipo ndikukuwuzani tsiku lake ndi limodzi limene tiyamba kutchula mayina. Inu munakatenga ndalama ndipo simusakane. Cholinga kuti mugwetse APM. Si take and forget. Tisamaoneke ngati anthu abwino pamaso pa APM, tikudziwa kuti kuseli tikupanga zinthu zolakwika. Chencheni chimene mukufuna ADPP nchiyani? Inu nomwe muli ndi maposition abwino, koma APM akuoneka kuti mufuna kuthandizeni mwantundu wanji, I don't know. Ndiye mukamayenda mukuyenda ngati ochenjera, ine ndikupempha kuyambira lero the whole DPP tisiye mchitidwe umenewo, tiyeni timenye nkhondoyi, tilimbane ndi Malawi Congress Party. Ndipemphe nawo ku mafumu. Mafumu asapezeke munthu wokupsezani. Iyo ndeni nenere. Kulibe munthu amene angakupsezeni. Mfumu imakhala ngati mwana. Ana aja mukamaya mwitsa, mfumu imangogona cho. Iwina kuyamwa uku, wina kuyamwa uku. Wa MCP, wa DPP, wa UTM, wa Ford, onsewo ndi ana anu. Ndipo munthu asakuopsezeni kuti iyayi ndetipanga mwakuti. Ndikukupemphani, ndakugwadirani nanenso. Ndikutipepani inu musakhale ndi mbali. Chifukwa ngati simukhala ndi mbali, mdziko muno nkhondo singachitike. Ndipo china chilichonse chiyenda bwino. Ambuye akudalitseni. Nimalize motere. Ndikulandira mafoni ambiri ko basi. Pali ma department ena aboma amene akuvutika. Muli achinyamata athu menemo. Akakhala matransfer ndeni mbwerekete. Kuchotsa anthu apa, kuti mwina tikachotsa apa, panga system yathu, kuti apa mwina kachisankoka tibere. Ndipemphe nawo. Nonse amene mukupangidwa matransfer osadziwika bwino, musadandaule, mtima mmalo. APM akubwera, zonsezo zizatha. Zambiri ndilankhula kutsogolo kuno, msonkhano wanga Ambuye akudalitseni.